Tahukah kamu ekskavator amfibi? Sebuah alat berat yang bisa bekerja di darat dan di air. Ekskavator amfibi adalah mesin yang sangat serbaguna dan berguna dalam proyek-proyek konstruksi di wilayah yang memiliki kondisi geografis yang sulit, seperti daerah rawa-rawa atau sungai. Mesin ini dilengkapi dengan roda rantai atau roda khusus yang memungkinkannya bergerak dengan lancar di darat maupun di atas air. Ekskavator ini digunakan untuk membersihkan sungai, memperbaiki tanggul, atau bahkan menggali di bawah air. Selain kemampuannya di atas, ekskavator amfibi juga sangat efektif di darat, dengan fitur-fitur seperti lengan gali yang panjang dan baket yang kuat. Mesin ini dapat digunakan untuk menggali, mengangkat, dan memindahkan material dengan mudah di berbagai kondisi tanah.